Po. Sa'yo na tan! Akin na si Karen Day! Ha? Malapit na mapasakin siya. Palo mama. Bang silog! Bang silog! Bang silog! Opa! Siya kami! Bang! Op! Hala! Hala! Spin move! Scatter! Scatter! Ano? Ano? Yo guys, di nayo kami ni Idol. Boss, anong pangalan mo, boss? Enzo ya, Enzo. Ba't gusto mo laban si Boss Atanya? Pagagawin si Karen sa kanya. Sarap mo! Ayaw na daw. Nice D lang ha, nice D ha. Yabang mo ah. Ayos! Oh, bola ko! Two-zero na tan! 2-0 na tan! Ano tan? Depensa ka naman! Huwag mo. Yun mo na. Yay! Fred, disyarte na, Jack Hammer! Bang sila! Ano? Ano? Oh, hala! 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 Anis, time out! Tapos gamit na gamit. Time out, ganun lang! Plus! Tubig, kapabili na ako, pre. Daya. Siway mood yun ba ya? Relax lang, pre, ha? Bye. Relax. Pumunta ka mama mo. Dito. Buksan mo. Uy! Oh? Cheers, boss. Pensa! Honesty! Honesty lang, pre! Bigay mo lang, matigas di! Wag! Dito! Siya kami! Bang! Hop! Hala! Hala! Bata! Relax lang, pre. Nakascore ka na, galit ka pa rin. Wala. Tubig na nga! Pero muna tayo. Apir daw, bay! Pero lang. Ayaw. Ayaw. Ayaw ah. Ayaw ah. Kawawa dyan sa'yo ah. Anis din lang, pre. Huwag ka papadakma. Time out. Wait lang. Nahuwaw na ako. Travel! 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 Travel ka! Bento ko eh! Bento ko eh! Tubig. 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 Ulo! Lumaya oh. Palo mama. Bang silog! Bang silog! Bang silog! Opa! Depensa! Depensa! Isa na lamang niya ha! Depensa lang, honest di! Wag! Oh! Oh! Bigay mo! Bangga! Bugas yan, huwag ka lang papadakma. Ayan oh! Patay! Okay, relax, relax, bawi. Malapit na mapasakin si Carol. Ah. Wag! Ano? Ano? Wag! Bay, relax lang, di mo nakascore ka na, relax lang. Bay! Halo. Ito basta. Di ba sabi ko sa inyo eh. Good na yan ha? Hoy! Hoy! James Harden! Kaya na! Tayo, Paul, Len. Alam mo na yan. Bigay mo na. Hindi na ako makahinga. Tabi yun, not. Bang silog! Bang! Ano? Jammer! 5-4, pre. Lamang siya isa, ha? Lamang siya isa, habol ka. Ha?
Nasiman. Nangasim. Sige, masira tong ano ni Kuya, ano, sige. Kasi dyan sinalim. Bang silo. Bawi. Tulo. Bawi kasi. Bigay mo na. Silaksak pre. Wag! Bang! Nali ka camera. Ang bango ah. Ayoko nun. 6'5 lang pre. Beto! Putang, salisiyan ka niyan. Wala pa ba? Ina mo, ba't ganun? Labas. Tira ko ulit total. Alis din lang pre. Wala. Lifting na boy! Lifting! Wala. Hold on. Ito, wala oh. Ay! Takbo! Pre! Relax! Saan yung bola? Uy, garo. Santanas! Bumubulong pre! May bumubulong na naman! Silaksak! Fire down! Batay! Galit siya. 5-4. Time out. Tingnan, nasa pwet, no? Di ba kanina last mo nakashoot ka? Pag nagagalit ka pre, di kumakampi yung ring pre, laro ka lang kasi maayos. Pre. Oh, honesty mo pre. Uy. Rebound! Ay, naku. Hop. Honesty lang. Sablay na pre, rebound! Be, bawi. Okay, last na ako. 7-5 pre. Damer na mo! Paggan ka tabi, banay! Ano? Bang! Binaril! Ano? Last na ako. Pre! Bakit ganun? Pre, Pahirapan ko yan, gago. papahirapan ko eh, no? Last mo po. Salamat. Last na ako, ah. Wala pa, 7-6 pa lang. 7-6 pa lang, pre. Wala pa last, 7-6 pa. Sasapakin ko! Wala. Ayun, no? Relax lang, pre. Si Satanas. Tulong ka pa, patay mo! Aray ko pa. Aray ko po. Oop. Sainatan! Ako na si Karen Day. Ha? Malapit na mapasakin siya. Kaya po yun, pre. Salaksakan mo, pre. Salaksakan mo. Ang layo yan. Rebound! Hop! Hop! Bakol! Kung salaksak yan, rebound na rin. Hop! Sorry lang. Pre, salaksak. Ano mo, pre? Diskarte. Sama. Wala na. San? Parang referee, ah. Relax. Bang! Rebound, pre! Oh, akin na bola. Wala na, hingan sa pet, oh. Humihingan na, oh. Magaya siya, guys. Relax na kasi, pre. Hinarangan namin, hindi. Papalinisin ko. Depensa ka. Pagkatira mo, huwag ka kasi hinto. 8 na ako, diba? Warning na. 8 warning ba? 8? 9 ang warning eh. Run! Ang bilis! Sarap! Pensa, pre, bawi! Allocation pa naman. Bawi, pre, kaya mo yan! Bigay mo yan. Spin move! Scatter! Ano? Pre, habol, pre! Scatter moves yun ah! Ano? Galit siya, guys! Gago, Diretso trapdoor! Bato yan, pre! Alam ko yan, bato yan, pre! Bakit? Uwi na? Okay na yun? Okay na yun, pre? Sa atin pala, ah! Scatter! Hello? Oh! Bakit yung bata? Pre, bawi, pre! Gagong galing nun ah! Sa scatter pa ulit! Joke lang guys, bawal magsugal. Depensa! Hop! Hop! Patay!
Last. Nakashoot siya, last talaga. Ay, hindi pwede last. Hoy! Oh! Last na siya, pre. Na-tease ko rin. Last warning ka. Depensa, pre. Ba't ba to? Sabi ko, lagay mo na sa bulsa mo yung bato eh. Hola! Depensa mo! Travel! Travel ka, boy! Laki ng mata niya, posible hindi makita. Diba, bay? Diskarte, bay! Spin move! Around the... Hola! Hop! Water muna. Rebound! Bang! Rebound! Ano yun? Oh, akin na bola, bawal yun. Amin. Ay, si Mentor, oh. Si Mentor, oh. Ano mo, yari ka, Mentor. Mentor, ang kaya na ito. Siya, spin move. Arwana. Babay! Boy! Oh! Pre, olas pre, depensa ka para manalo ka. Sir, Rolas? Oo, olas. Dumipensa ka. Depensa mo kailangan dyan. Depensa ng net pa. Pre. Puro timeout naman ko. Ber, turuan mo nga to, Ber. Pre, kaya mo ba 10 ikot sunod-sunod? Oras na! Oo, pre. Tangin na kasi yung piso niya, puta! Paulas nga, pares nga, las! Ayaw, tabla laban. Ano? Hinabol mo eh. Oo, ay, Vendor. Ulis eh! Okay lang yun. Ulas nga, pre. Pag sumablay siya, pwede mo rebound, tira mo, panalo ka pa. Depensa mo importante dyan. Tapusin mo. Kagatin mo. Joke lang. Pre. Potoy. Ganon. Potoy. Rebound! Yes, cutter! Time out! Ang galing nun. Ang lapit nun. Grabe, alas pa. Pre, kung kaya mo 10 ikot, gawin mo yun. Pre, scatter talaga yun, pre. 10 spin yun. Pre, 10 spin. Tangina, pre, masaya lang ako, pre. Nakalas ka ngayon. Tatawag mo! Ha? Pre, sa'yo nga ako, pre. Oo ba? Ulas ako? Ulas to yung dalawa, hindi ikaw lang. Ulas ako. Ay, di mo na, pre. Pre, shh, bye. Akin bola, ha? Panapos, bye. Bye, panapos, ha. Last na yan. Ulas kayo, ha. Pares kayo last. Sapusin mo na. Para manalo ka, pre. Ayun, sininang ko na sa dulo. Scatter. Kagat. Kakatin ako. Higpitan mo yung bola. Panalo! Panalo yan! Ano? Manis. Bang! Galing. Grabe yun. Bayan mo sabi. Ano mo sabi? Second. Kaya kayo! Akin na pa rin si Carol. Akin pa rin yun. Mama mo. Diba? Sapa. Tama na ba eh? Masaging ulo mo, kay. Ano masasabi mo sa kalaban mo, Bay? Ano masasabi mo sa kalaban mo? Ang ina mamatay siya. Tama. Buga. Ha? Ano mo sa laban niyo, pre? Nice game pa rin. Sakit. Sa tainga. Nice game, Tan. Shoutout, boss guys. Believe you.